Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 8, yawnyir 18-aer nae 22 keuvni, tsawrhaq armaf mafma aqyawf-euq tiqjawq jawrduq gar yamawr nar, nuibaf baw irtsaev yawq laer Yeqsur dawq bif-eu mae. Zanrmaeq-eu aqda tiq ghaq tavhaw, nawr khar ir gar nawq-euq maeqnan caw tae ma laer aerlar-euq mae. Yeqsur aerkhof-eu, Khaqyaer deuq-aq, mirtsaq-anr myarboe jav-eu mae. Mqtav zaw-eu arjir deuq jir banq baw-eu mae. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, aqyawf-euq uqduq khawf khawqdar duq maqjav laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq kuirlaf deuq lafkhoer nae tiq ghaq, Sanqpaq-or, ngaqda-anr aqhu bi duqkhanq-ir naeqlaf laer shar-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Shirdzeur-euq deuq-anr shir-euq deuq, daef-eu deuq bi duqkhanq yawq. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar yawq laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq jav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdaef daef yawqghaq navluf, aqyuif nyir maernmr tsawrcawq deuq nae javluf-ur laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 13 jawr-euq jawrnan dzeur tiqnan, aernaeq-euq iqnan-aq, aqdui ghaq gaqlar barla kov siqsiq 30 nan arsaq saq-eu arnan jir ni-euq ngeur le. Teumirnae, iqnan aqdui ghaq kov siqsiq aqnan nan saq nan jir ni ngeur-eu lof-aer, heu kov siq lafkhoer, kov siqsiq lafkhoer aqdui ghaq nae za-euq guiqlanq yawdzanr, yawjeq yawqnavluf-anr Miqyaer guiqlanq khof-awr nae, heu kov siqsiq-eu lafkhoer aqdui ghaq Miqyaer guiqlanq bif le-eu ghawqmya jeq, artanr aryar jeq jav-eu nga ler-aq, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq maqkhof ni, aernaeq-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yaeqbawq-aer gardanr maqtsoeq ni, aqdui ghaq yadzanr dzae-euq yamr dzae-euq lawr, yawqjeq yawqnavluf gharduq jir ni noeqmawr hawr naeq-eu, lawrlaf Miqyaer-anr tanqshar paq-aer tsaq-eu arnan tiqnan ma. Teumirnae lawr, iqnan lafkhoer aqdui ghaq maqnar tsav nan maqtanq nya nya laer ngeur nar jir ni, teqle-eu maqnar tserni tsuif-awr nae, lawrlaf maqnar tserni tsuif-awr nae, ngaq nuir gharduq laer ngeur nar, Miqyaer nae bif le guiqlanq yawdzanr gharduq guiqlanq khof-awr nae, ngaq nuir gharduq laer ngeur nar, Miqyaer nae bif le guiqlanq yawdzanr-anr aqdui ghaq maqpoeq maqlawq ni, yaeqbawq-aer gardanr maqtsoeq ni, yadzanr dzae-euq lawr, gharduq noeqmawr hawr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu laer aqdui ghaq shar yawq laer aqda guvdawq nawqha-anr lawr jamawr naeq jeq pyeuf ma, ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Aernae iqnan aqdui ghaq yagui-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq gharduq laer ngeur nar, kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 8, yawnyir 18-aer nae 22 keuvni aqdui ghaq gui ghae-euq le. Heu garkawv teu aqgar jeq aermawf nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq-eu nuinoeq nuidur aqjox yajav la, aqjox yapyeuf la, nuicaev aqjox yajav la laer aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawr naeq-eu nawr, Yeqsur Kiristu jawrgar zanrmaeq-eu, zanrmaeq-a de, yawqyawq maqngar, tsawrhaq taqma taq maqngar, zanrmaeq-eu aqyuif tiq ghaq Yeqsur jawrgar le-awr nae aqjeq aer ler nga. Ngar, nawr khar ir gar caw tae ma laer-euq sharlar-euq. Aqjeq jeq mirnae tov shar nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-aq dawqmaeq jir yawq-anr maeq nya. Yeqsur Kiristu-aq zanqler paq-aer jir yawq-anr maeq nya. Nar-eu gawr-eu shaqzanq mrluf-eu deuq jir ni taqler paq-aer, nuima sarlar paq-aer, ghaq urlar paq-aer, maeqnaeq sawr naeq nya, janr naeq nya le. Teumirnae khoernae sarkaq nymq mr lof-aer aqdui ghaq tov lor-euq saqlaq saqma lawrlaf, aqtirkav tov lor ghae-eu maqsiq-aer, or, aqdui ghaq guitsaq maqtsov jir nya ni-euq, nar maqgui jir coer ni-euq, tov lor maqjawr nmr, yawshaq nmr lawr, heulof-euq aqdui ghaq povmawr gharduq yawr shaq-eu nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha daefle-ir nae, aqyawf-aq Miqyaer dawqkawq maeqmaeq-aer can-awq. Maeqnya, mrnya, daeftsaq nya. Aernar, maeqnya mrnya daeftsaq nya taef maqngeur. Maqtsaq ler gar-aq, myavpyawq huiqnyir jir ni maqtser ni-euq, dovdov-aer ngaeq peuq le, mr peuq le. Teumirnae, Yeqsur luf ghae-eu jawrbar tiq ghaq, Yeqsur luf ghae-eu saqlaq tiq ghaq-anr maeqnan, ya caw tae aer-eu-aq, khanqsaer yawr jav, myavpyawq yawr pyur, aqcawq yawr mar, noeqmuiq. Khoeruqtaf, yawjeq majeq, Yeqsur Kiristu aqyawf aqdir dir ma-aer, lawrlaf, mirkhanq-euq pawdzer nae dzoeqdzaq mr tsawrhaq pyeuflar lef laer ngeur nar jir ni, jawrduq yawmuiq, aqdui ghaq mrmyawq yawhuiq, aqdui ghaq yamr-eu, yatawq-eu, yapilar le, aqhoer nae jawr tiqjawr-aq, aqdui ghaq jir ni khanqsaer jav, myavpyawq pyur, aernaeq-euq aqdui ghaq pyurshuir jir ni-euq ghawqmyani zalar-euq jeq pyeufle. Teumirnae, Yeqsur Kiristu maeqnan caw tae mawf-eu deuq jir ni-euq jawr nmr. Khoer durni tiqdeuq-aq nav nga taq laer ngeur nar, aqdir dir ma-aer, Yeqsur-euq maeqnan caw tae mawf mirnae, aqjeq laer ghae mawf-awr taq-iq, lawr tiqjeq maqya mawf-awr taq-iq, caw tae ma laer noeq-ir nae caw tae deuq tiqdeuq laer jawr nmr. Nyiq jeq jawr nmr. Tiqdeuq nga taq laer ngeur nar, yawqghaq muiqlar dzaqlar-eu gharduq, Yeqsur-anr ghoedar hawr nae, lawr yawqha khanqsaer javlar-eu gharduq, Yeqsur maeqnan caw tae mawf le. Tiqdeuq nga taq laer ngeur nar maqngeur. Yadzaq mawf-awr taq-iq, maqya dzaq mawf-awr taq-iq, za mawf-awr taq-iq, maqya mawf-awr taq-iq, bif mawf-awr taq-iq, maqbif mawf-awr taq-iq, tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ni-euq nawq maeqnan caw tae mawf-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mawf-eu nuima taef-aer-euq ur-eu nya, geufmawf-eu nya, mrmawf-eu nya laer noeq deuq jir ni jawr nmr. Teumirnae, Yeqsur Kiristu aqdir yawbae ghaq-anr taq caw tae lar laer jir ni maqpyaer lof-aer, caw tae lar laer jir ni maqkur-aq, lawrlaf, lawr, caw tae lar laer jir ni maqkur lof-aer, taq caw tae lar jir ni maqkur-aq. Aerkhawf ni, tov tov jav de laer, lawr, ngaq-euq daefjeq daefkawv-aq, haeq tov tov ghae le laer, Yeqsur Kiristu tiq ghaq-ir jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir-aq, lawr, jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir-aq, aqcawq maqcaw tae lar gar gu mirnae, arhoer jeq heu jeq laer nae myawf-awr nae shir-awr nae Yeqsur Kiristu tov maqdzaq-a. Teumirnae, aqda gudawq yawqjawr navluf aer le. Aqdui ghaq Yeqsur jan zaqlanr le laer aer-euq gar nae, yawqha-euq baqmaf baqmur-euq tsawrhaq bimyaq lar gharduq, yawqha baqmaf baqmur tsawrhaq bilanq lar gharduq, lawr, aqcawq-anr maershuir shuir, aqcawq-anr jarmur mur, khoerjeq bifnaeq ma, heujeq bifnaeq ma, khoerjeq mrnaeq ma, heujeq mrnaeq ma, aernaeq-euq aqcawq kartir-eu, lawr, khoerjeq maqghae nar, khoerjeq maqghae nar, maqza laer maqsiq aer-euq, lawrlaf, kartir kartir-euq mrluf-eu Yeqsur jan zaqlanr le laer aer-eu deuq yawkhav khav laer sharnoeq. Aqdui ghaq teulof mrluf sharluf-eu deuq gar tiq-aq, Yeqsur Kiristu-euq mrkawv sharkawv maqngeur-a laer, Yeqsur Kiristu nae maeq-euq maeqjeq maeqkawv maqngeur-a laer, Yeqsur Kiristu-euq kuirzar lafzar maqngeur ya laer yawkhav khav laer sharnoeq. Haeq iqnan Yeqsur Kiristu maeqnan caw tae lar ma-aer ur lar-awq laer, Yeqsur Kiristu aqjeq beu daer tawv laer-euq aqda kur baq-aer beu, yawjeq majeq, aqyawf-euq jeq janr mawf le laer ngeur nar, tsawrhaq bimyaq lar mawf le laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu tov maqdzan-a, lawr, tov maqdzan-a. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawf mirkhanq-aq haeq gar, oejeq mirtsaq khoertav-euq mirkhanq maqngeur laer, mq khoertav-euq mirkhanq ni laer Yeqsur Kiristu aqyawf byacaev lawqka ni-euq, lawrlaf, Pirlaqtuv sanqpaq-euq sarlar maeqshi, Pirlaqtuv aqyawf-anr narhaq naeq jawr aqyawf aernaeq-eu, ngaq-euq mirkhanq-aq, heu mirtsaq tanqkhawr nae maqtaf taf lawnmr. Nawmaf ngaq-anr tiqjeq maqjanr nya paq-aer, ngaq-euq guirzaq deuq bi oe-awr nae, nawmaf-anr lawrlaf bi beu ghaq jir le laer Yeqsur Kiristu aer-eu le. Aerkhawf, ngaq-euq mirkhanq-aq mq khoertav le laer, lawrlaf, Yeqsur Kiristu aer-euq dawq haeq nymq-mr jir ni, aqjeq janr mirnae-euq Yeqsur Kiristu aqyawf nymr laer mqtsov baw la, aqjeq janr mirnae aqyawf yawduq yar laer janr maqlav baw la. Aqjeq mirnae nga, aqyawf mirtsaq khoertav jawr taef-aq tiqzir jawr laer oe maqngeur, tiqhaeq jawr taef beu. Aqdui haqma, lawrlaf, uqduq mrluf maqtsov ni-eu, lawr, aqdui aqjawr jawr-euq, lawr, aqjeq janr nga, ur, aqdui-aq tiqzir aqjawr lof-aer mirnan nan taef-aer pu tiq pu le nae jawr, ghawr, tsawrmawq deuq nae tsawrkhav deuq nae dawq ngaeq ngaeq nar aqjeq-aer nga laer ngar nar, aqdir dir mar lawnmr laer, aqdui-aq irkanr yawmuiq tsov-eu deuq gar teu-aq, tsawrhaq-euq nuikhanr pyeuf-a laer-euq aer lawq ya. Ngeur ma, tsawrhaq yaq nuikhanr taef le. Aqjeq janr mirnae nga, haeq nymq-mr zaqdeuq ngar dzaeq, aqjeq of lar nar-awq ni, aqda danrtav maqjawr mawf, jawr-awq ni tiqkhaeq jawr-eu taef jawr mawf taef, meuq-eu taef jawr mawf taef, yawsar taef jawr mawf taef beu, arlawq la. Teumirnae, lawr, pyur jav-eu gharduq aqdui-aq irkanr tsovdzae jir nae, tiqdeuq-aq nar, irkanr yawrdav dav pyur jav nga siq laer maqshir-awq, par ja deuq jawr nga siq. Lawrlaf, aqdir dir mar lawnmr, maqya tsov-a laer nmr nga. Aerkhawf ni aqlaeq janr mirnae teunav nar-euq pyur tsov jir tsov jir teunav tsov mawf-eu aqdui ghaq irkanr deuq gar teughaq nymr aqdui ghaq jawr-aq jawr nya nga laer-aq, nuishawr bae aqdui aqzaq sarkaq keuvlar nar, aqdui ghaq nae tsov taq lof-aer teulof geufmawf maqsiq lawr. Arlawq laq design laer ma lawr laq design. Aqyawf ha irkanr nymr tsov-eu pyawqnaq teulof ghae teulof geufmawf maqsiq lawr. Maqgeufmawf nar aqdui ghaq pyur teunyar ni-euq jir jir-aer-euq aqyawf ha-anr dawqdaq bidaq-a laer jeqbir bif-a laer nae aqdui ghaq nae tsov yaq irkanr deuq tawv tawv laer-euq dae pyav jir nae yawshuif shuif-aer-euq hawtsov nar, aqdui ghaq nae jir yaq pyur yawqnyaef-aer maqir-a lor laer. Aernar tiqdaq nar tov par shar noeq-a siq. Aqyawfmaf khoer nae keuvlar nar aqyawfmaf lavjav nae maqsiq-eu jav lawr laq. Aqdui irma lawr nmr maqngeur lawr. Aqdui ghaq lawr laq gardanr coeq-eu jeq mrle sharle laer nga maqjaeq nmr. Heumirnae Yeqsur Kiristuq aqyawf-aq mirtsaq khoertav aqyawf-aq deuqgar tiq jawr maqngeur. Teumirnae aqyawf irkanr bawbawr-euq jir ni jawr maqbaw laer aermawf-eu jeq pyeufle. Teumirnae uqduq laer-euq khawqdar duq jir ni maqjav laer aer-eu jeq pyeufle. Nar, heulof-aer naeq baqdanae, nawr noeq nawr jawr noeq maqsiq, ngar teulof ghae tsawrhaq le de laer, iqnan Yeqsur Kiristuq lawr, aqyawf jaqnan caw tae larni laer aer-eu, aqyawf tov laer aerkhof naeq le. Aernae nyaetaf nyiq ghaq tiq ghaq jeq par aer nga, aqyawf jir ni-euq Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar ma. Aerkhawf ni aqter, of-ir nae aqyawf aqda-anr bi duqpanq-ir siq laer-euq aqyawf ha aer-euq. Aernar heugar aqyawf aqda-anr bi duqpanq-ir siq laer nya haer, aernar tov aernaeq nar Yeqsur Kiristuq jeq aer laf, tsawrshir deuq tsawrshir deuq bi duq-awq laer, nawr-aq ngaq maeqnan caw tae lar nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqlar laer, tov lof aernaeq nae jawr, tov aernaeq-aq Yeqsur naeq lawr laq. Tov aernaeq gar tiqdeuq nar, yawmuiq paq-aer-euq lawr, Jarlif-euq dawqtsuif deuq gar teu maqsiq nya le laer ngeur nar, Yeqsur arnav nar-euq nuima teu nar doer-a le laer, shirtaq tsawrhaq jir maqbi duqpanq-ir ni-euq, tov lof aqyawf maeqnan caw tae lar laer tov lof kur nya le teu-aq laer tov lof noeq-a maqngeur. Jarlif dawqtsuif deuq-aq tov lof aermawf maqngeur. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir-eu jeq le. Teumirnae, shir-eu deuq-aq shir-eu deuq bi duqpanq-awq laer aermawf aqjeq nga laer ngeur nar, aqyawf aqda maqshir-aq siq. Aerkhawf ni-euq aqjeq nga lawr, aqdui ha aqyawf aqda-anr cu saef-ir lar laer aermawf le. Lawr laq, aqyawf aqda ter cu saef-ir lar. Aqyawf aqda cu saef-ir nae, aqyawf aqda maqpar jawr nar, nawq maeqnan caw tae lar ma laer aer-eu le. Yeqsur Kiristuq mirtsaq khoertav 33 khof nar maqdaef-eu, aqyawf-aq lawr laq, aqyawf aqda cu saef gharduq laer jeq, 3 khof nar aqyawf aqda shir mae laer aer nya lor. 33 khof nar aqyawf aqda shir mae laer aqdui-aq aer nya lor laer haeq-eu gawr aqdui-aq shar sawr. Tiqpov-aq nar aqdui-aq nae ngaeq-eu dawq deuq gar teu lawr laq, tiqjeq-ir maqshar noeq ni, aqdui-aq tsawrhaq mirkhanr taef-aer aqda geuf-aer ngaeq mirnae lawr, aqgar jov ghae nga laer, lawr laq, aqgar jov laeq nga jov ca nga laer jir ni maqnoeq dovlar nyani jir ni tov lof pyeuf geuf nmr lawr laq. Aerkhawf ni, iqnan aqdui-aq jeq maeqnaeq aqjeq bi shar sawr nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq maeqnan caw tae le laer ngeur nar, aqdui-aq nuima yawcaev caev laer-euq ya jav. Nuima lawr laq, aqdui-aq yawzar zar yawzar zar laer aqdui-aq lawr, yuili khawf lawr jir ni tov lof maqdaef nya. Nandaef nandaef jir ni aqdui-aq maqjawr nya, maqjawr nya. Aernar tov lof nar haqgar nymq-mr haqgar Jarlif gui nae tiqdaq nav dzaeq nga. Or, deuq gar taq Miqyaer maeqnan caw tae-eu lawr laq, aqda gudawq-anr maqma narhaq maf-eu daefjeq daefkawv nya, ngamaf gharduq maqngeur laer tov lof tiqdeuq nya maqngeur. Aqdui-aq zaqlanr ghofdae deuq gharduq jir ni ur le. Aqjeq janr mirnae nga lawr, Miqyaer maeqnan caw tae aer-eu-aq, aqdui Miqyaer aqdui-anr tiqnan naqdeuv jeq lawr laq, 24 naqliq bif nga. 24 naqliq bif gar nae aqdui-aq Miqyaer-anr armyav naqliq bif khof le, haeq-eu gar haw, Miqyaer armyav naqliq bif khof le lawr laq, 15 navtiq, uqshawq 15 navtiq, uqcif baw 15 navtiq aqdui-aq bif khof luf ma lor laer aqdui-aq shar sawr lawr laq, aqdui-aq shar sawr. Teugar teu-aq, aqdui Miqyaer-anr nuima keuv ma laq maqkeuv la laer aermawf le. Aqsoeqbaq aqyawf maeqnan caw tae ler-eu deuq jir ni, aqdir dirmar Miqyaer nuima keuv nga laq maqkeuv nga laq laer bi shar noeq mawf-eu jeq pyeuf le. Aqdui-aq jir ni Miqyaer aqdui-anr tiqnan 24 naqliq bif-eu, 24 naqliq bif gar nae aqdui-aq Miqyaer-anr armyav naqliq bif khof le lawr laq, armyav naqliq bif khof le. Haeq-eu gawr lawr laq, aqdui-aq aernaeq-euq hae jawrnan nga nan keuvlar nar jir ni, aqdui-aq tiqjanr laq, jawrlan aqdui-anr noeq mr nga. Jawrnan tiqnan ghawqnaq naq-ar nae aqdui-aq guiqlanq bi shar le, shar ler ghaq nar aqdui-aq irkanr jawr nae aqdui-aq irkanr jav mr yawq tov lof-aer nawr tiqnan nawr aqdui-aq mrnya. Arlawq, aerkhawf ni tiqjanr laq, ur dzeurlaf-euq khof nan nga nan mr myawq mr mirnae hae, iqnan ghawr irkanr ya jawr-a, iqnan ghawr jeq ya jar law jeq ya jar laer guiqlanq jir maqshar ler ni jawr le. Teugar teu aqdui-aq lawr, Miqyaer-anr gaq dzaeq-eu mae lor. Maqngeur nar aqdui yawrdaq myawqganr gaq dzaeq-a lor laer yawmuiq paq-aer sharnoeq. Teumirnae lawr laq, Yeqsur Kiristuq nae aer-euq, aqyawf maeqnan caw tae lar nar laer aer-eu gawr khoer-aq, guqdawq narhaq pyeuf tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, aqdui-aq aqyawf nan yawq irkanr jawr nae jir ni Miqyaer-euq maeqnan caw tae nya le, siqnya le ni noeqbaw le laer ngeur nar, Tov durni-euq Miqyaer aqdui-aq, tiqnan lafkhoer 24 naqli bifnav khawfni, Miqyaer-euq maeqnan caw tae laer, ngaq nav tiq khawfni aqda maqcaw tae, ngaq mirni khawf aqda maqcaw tae ni jir ni, nan dovle nae tov ler-euq Miqyaer daef daef tsawrhaq jawr tsawrhaq jir ni jawr-eu nmr. Teumirnae yawqpaq shar sawr, arlawq laer yawqpaq shar sawr lawr, aqdui-aq Miqyaer jan-eu deuq gar teu, aqdui Miqyaer-anr arnavni uqduq diq-awr nae aqda daefle. Maqngeur nar aqdui aqma aqda aqdui aqyawf danq myawqganq-anr taef, aqda mrmyawq shaqkaq-anr taef, aqdui ghaq uqduq diq nae daefle luf laer heu nyiq jeq yawmuiq paq-aer-euq tserpav bifnav paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima tsov-eu jeq, guv gav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq, yawqjeq yawqnav luf nae bidzae-ir naeq-awq. Aqmeq.